Al-babu utawi iki iku bab as-salisa wal ishruna kang kaping 23 iku fi fadilati taubati ing dalem nerangake fadilah utawa kautamaane taubat. At-taubatu tawi kang aran tobat iku hiya utawi taubat iku arruju'u bali amma saking barang kana kang ana poma iku mazmuman diwada. So wau nang nahwu kan ngebabne napa af'alut napa af'alu napa iso fi'il sing napa untuk mencela nggih, mulai dari sa'a sama bi'sa itu. Ya. Af'alu dzammin ya. Fi syar'i ing dalem syara'. Ila ma maring barang wa kang utawi ma iku mahmudun dipuji fi syar'i ing dalem syara'. Jadi tobat niku kembali dari yang tercela menuju kepada hal-hal yang mulia yang terpuji secara syara' gitu. Asale ireng malih dibusek diumbah ben dadi putih ngoten. Asale loreng-loreng gitu dibusek ben dadi resik ngoten. Niku bali tobat. Dan manusia seperti itu setiap hari melakukan kejahatan diistighfari malih kejahatan ini disepuro ngoten. Niku jenenge tobat dengan cara napa istighfar. Di belakang nanti keterangannya lengkap. Wal ilmu lan ngawerwi bi anna dzunuba kelawan setuhune pira-pira dosa wal ma'asi lan pira-pira maksiat iku muhlikatun pira-pira kang ngrusakake mub'adatun pira-pira kang ngedohake minallahi saking Allah azza wa jalla min jannati lan saking swargane Allah. Watarkuha utawi tinggal pira-pira dzunub iku muqarrabun marekake ilallahi maring Allah azza wa jalla wa jannatihi lan swargane Allah. Nah, dengan taubat itu otomatis mendekatkan diri kepada Allah. Maksiat menjauhkan seorang hamba dari Allah, otomatis adoh saka swarga, mundak ngedoh. Di akhirat kan seperti itu, nah, ada surga, ada neraka. Sehingga orang itu cara hamba itu lek melakukan kebaikan mundak dekat sama surga jauh dari neraka. Tapi kalau dia melakukan dosa, maka jauh dari surga, otomatis pandemir ini tuh mundak cedek sangka neraka, gitu nggih. Kira-kira ilustrasinya begitu. Wa Adamu tawi Adam alaihi salam. Suara serak ini suaranya. Iku lama akala niki digambarkan ilustrasi pertama kali terjadi dosa itu malah justru ada di dalam surga. Jadi ning swarga mawon wong kober nglakoni dosa. Lah niki gambarane ngoten. Lama akala nalikane dahar sapa Adam minas syajarati saking wit almanhi kang dendoi apa anha syajarah tatoyarot mongko mabur apa alhulalu pira-pira apa paes an jasadihi saking ragane Adam wabadat lan ketara apa auratuhu aurate Adam
wa baqiyalan isih tetep apa ataju kulo wal ikhlilu lan mahkota an roksihi saking sirai Adam. Fastahya mongko isin apa ataju wal ikhlilu ayar tafi'a yen to munggah apa taj wal ikhlil anhu saking Adam. Faja'ahu mongko teko ing Adam sapa Jibril alaihi salam. Fa akhadha mongko jukuk sapa Jibril attaja ing kuluk an roksihi saking sirahe Adam wal iklilu lan mahkotaan jabinihi saking pilingane Adam. Jadi ketika Nabi Adam melakukan dosa, maka sekujur tubuhnya yang penuh dengan pepaes atau perhiasan itu coplok dewe-dewe mabur, kelambine malih mabur, perhiasan-perhiasan yang ada di sekujur tubuhnya juga berterbangan, kecuali kuluk sama mahkota at-taj lan iklil tadi. Jadi rojo niku digambarne kan gawe mahkota niku itu bahasa Arabnya memang at-taj ya atau iklil tadi. Cuma yang iklil ada di pilingan sebelah sini. Jadi pilingannya terus dikai mahkota kan gitu kan. Nah, jenenge mahkota niku kate mabur niku isin kali Nabi Adam. Sungkan jawane. Akhirnya Nabi Adam dihampiri sama malaikat Jibril. Mahkota ini akhirnya dicopot oleh malaikat Jibril ngaten. Wanudia lan diundang sapa Adam. Wa ya Adam. Wa Hawa alan Hawa anih bito yen to medun sapa Adam Hawa min jiwari saking tetanggan ingsun fa innahu monggo setuhune kelakuan iku lujawiruni ora dadi tangga ingsun utawa ora nanggani ing ingsun sapa man wong asani kang maksiat sapa man ing ingsun. Faltafata mongko noleh ila Hawa, faltafata mongko noleh sapa Adam ila Hawa maring mbok Hawa bil hayai kelawan isin. Ada kaya mengkono keterangan afada aweh keterangan ing da sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Saya leren tak ceritani dawa niki mangke. Ya. Nah, cerita nih goro-goro pertama kali yang terjadi di di surga. Jadi ning swarga niku pada saatnya sebelum ada Adam sama Hawa diciptakan niku dijogo karo makhluk-makhluk yang mulia. Nah, salah satunya makhluk yang mulia niku enek jenenge Azazil atau Al-Aziz. Ini ada nama lain daripada iblis. Jadi iblis dulu itu menjadi soulmate-nya malaikat. Ada yang mengatakan Azazil atau Al-Aziz ini diciptakan dari api. Sorote api sinare niku dadine malaikat. Nur gitu. Nur. Dikatakan seperti itu, digambarkan itu. Nah, ning kono nak Azazir niki memang istimewa. Padha-padha seranti niku santri sregep niku. Santrine sregep. Ngereh ati ridhone guru niku pinter. Tekone dhisik, terus resik-resik, nata banggune kancane. Padha-padha wudu niku dhisik dhewe. Sehingga azan selesai dia sudah ada di dalam masjid. Kira-kira seperti itulah santri idola dan santri idaman kayak kamu. Nah, singkat cerita di sana itu podo-podo kumpul kalih malaikat. Azazil ini panjang menjadi idola. Nah, singkat cerita ning kono enek kabar Allah paring wertos lek dilu engkas niku
Allah katanya menciptakan makhluk baru yang namanya manusia. Nah, di sana ada kekhawatiran dari sebagian malaikat niku, lek sampai didadekne napa terusir dari surga. Atau enek sing jadi Allah sempat kaya-kaya niku maringi bocoran bahwa nanti dari sekian banyak malaikat niku enek sing disebdo menjadi musuh daripada manusia. Nah, gara-gara ada kekhawatiran menjadi musuh manusia yang diciptakan Allah makhluk yang baru itu, akhirnya malaikat-malaikat ini mohon kepada Azazil tadi supaya mendoakan jangan sampai dari sekian banyak malaikat itu yang terpilih satu dari sekian itu yang menjadi musuhnya manusia. Nah, gara-gara Azazil ini orang yang alim, orang yang ahli ibadah, ya, akhirnya apa? Mendoakan semuanya. Azazil ini adalah nama lain daripada iblis. Di situ yang terjadi jadi lek ning dawuh niku Azazil niku sempat menghuni napa lek ngarani ning swarga niku mboten cuma sedina rong dina menjadi idola di surga itu 40.000 tahun. Dia sempat tawaf puluhan tahun itu ning keterangan itu. Nah, gara-gara kealimannya dan kedekatannya semangatnya ibadahnya begini, akhirnya sama malaikat ini dihusnudoni lek dungane mesti digampang ditampa karo Gusti Allah. Akhirnya dimintai doa. Iblis atau Azazil, kalau bisa itu kita didoakan jangan sampai yang nanti diciptakan Allah ditakdir menjadi musuh manusia itu ya kita-kita ini. Akhirnya didongakne kabeh ya wis aminono ya. Kabeh tak dongakne. Muga-muga ora dipilih karo Gusti Allah menjadi musuhnya manusia. Kabeh didongakne dan diamini sama malaikat dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang terjadi Azazil ini lupa mendoakan dirinya sendiri itu. Lali orang donga kanggo awake dhewe. Sehingga di situ justru menjadi senjata makan tuan. Justru yang menjadi musuh manusia itu adalah Azazil. Nah, ternyata selang beberapa waktu benar itu Allah menghadirkan makhluk yang baru namanya Adam. Kemudian disusul dengan makhluk yang baru yang menjadi partner Adam namanya Hawa gitu. Nah, permusuhan bermula dari ketika Allah sebagaimana di Al-Qur'an wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, saterus itu Allah ngongkon apa? Iblis, setan kalih malaikat nyembah datang Adam. Nyembah di sana bukan nyembah dengan cara sujud itu Para ulama ndawoni itu adalah tanda penghormatan, tanda hormat kepada orang alim. Sebab Adam itu wa'allama Adamal asma'a. Jadi lek enek siji-sijine manusia yang langsung diajar oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah siapa? Nabi Adam. Wa'allama lan mulang sapa Allah Adama ing Nabi Adam al asma ing semua nama di muka bumi ini. Nah itu. Jadi semua nama-nama yang ada di muka bumi ini sudah diajarkan semuanya kepada Nabi Adam oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya gara-gara kealimannya kalah karo Adam, makanya malaikat sama iblis tadi disuruh menyembah kepada Adam. Malaikat cuma tunduk, malaikat cuma nurut sama perintahnya Allah, sementara iblis membangkang. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kok sumbut mentok, sudik mentok aku nyembah Adam. Khalaqtani min nar, aku lho tercipta dari api. Wa khalaqtahu lan nyiptane sapa Allah ing Adam min tinin saking lemah utawa ndut. Moh unsur api lebih kuat daripada unsur tanah. Tidak mau aku nyembah Adam.
Tarung piye? Ayo apik karo tanah. Coba lek enek geni tarung karo lemah menang dina. Menang? Menang? Unsur tanah bagaimanapun itu panggah kalah karo api. Nah. Singkat cerita begini. Singkat cerita. Akhirnya di situ didoktrin oleh Allah, iblis terusir dari surga. Sejak saat itu iblis dendam karo Adam. Maka iblis berusaha melakukan makarna, membuat rekadaya supaya bisa menurunkan Adam dan Hawa untuk bisa keluar dari surga. Hingga saat itu enek sebuah kisah niku digambarne iblis ben iso menelusup di dalam surga, akhirnya niku nunut ula, mlebu ning cangkeme ula, ya, untuk bisa membujuk Adam. Akhirnya Adam digoda, Adam ndak mau. Adam digoda, Adam ndak mau. Akhirnya yang didekati adalah ibu Hawa. Ibu Hawa didepi, akhirnya ibu Hawa merayu Nabi Adam. Dan itu menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Nah. Ya, seringkali kadang-kadang orang laki-laki itu kalahnya bukan karena apa-apa, tapi kalahnya sama, bukan harta tapi sama wanita. Kelemahane wong lanang ning wong wedok. Jadi lah nek wong wedok janji wis kadung cah lanang kok mulai tresno, wis to. Ya kan? Rawe-rawe lantas malang-malang buntung, ya, semuanya diserahkan kepada orang wanita. Lek kelamane wanita tahu di mana, Mas? Janji. Jadi kalau karo wedok janjian sing macam-macam wis to, solek gelem karo aku ngene, ngono, ngene. Ngono janjian ngono. Masa iya ya wis to gampang. Bahwa urusan nanti ya urusan nanti. Wis to solek gelem dadi bojoku. Wis to sampean benulan sampean engko tak gene ATM. Sehingga sampean gak usah repot-repot njaluk duit ning aku. Wis pokoke engko karek mlebokne ATM ning napa? Ya ning apa loket ATM nih kok, ATM nih alat tusuk manual nih. Iya kan? Dilebokne kan mesti gandul yang brudul duit. Dijual jadi kalau sudah kita rumah tangga, wes toh nanti katakan menjadi orang yang bahagia. Wes macam-macam janji. Bah, akhirnya sang wedok niku akhirnya wes terbang ke awan-awan itu. Wah, mesti enak. Yes. Kelemahan perempuan biasanya pada janji. Lah kelemahan wanita biasanya termasuk pada harta. Ya. Pada harta. Welek wong tapi sogeh, Mbak. Karo ganteng goblok. Karo melarat pisan milih ndi ngono. Nggih. Ya awalnya ya koyok milih ganteng tapi suwe-suwe ya mpane kok ya lodok gurih sing elek tapi sugih to. Wong elek niku lek sugih rumah sekolah disawang ya sedep lho. Bener ya? Elek kok sugih niku sedep. Ya. Wong sugih niku mlakune niku lho beda nek karo wong melarat. Beda lho nek. Mlakune niku enggak tahu mpane kok pede gitu lho. Pede gitu. Macak sak macak mpane kok pantes luwes tapi lek mboten pati sugih niku mpane kok wagu ngono. Wagu. Turune mawon ngoroke beda. Ngoroke wong sugih karo ngoroke wong melarat niku beda. Gayane turu niku beda. Nggih. Wong lek sugih niku turune niku jirene lho nggih jirene ini. Niki ala pri GS. Ala pri GS nggih. Jadi turune niku apa meneh wong sugih sing anu. Jadi turune niku aksene niku ngeten. Ketoke kok enggak turu. Tidurnya menampakkan simbol-simbol ketampanan. Sopan tawaduk turune ini. Coba lek ora sugih lek tulak ngene ngene. Neng tembok goleki bantal lho. Ngene ngene. Nomor loro niku biasanya gaya ngelek turu niku iso mingkem nak. Sopan. Jan
tawaduk pokok intine. Tapi kalau ya Allah, mulane mbak-mbak cukup dari gestur sampean ngaji kok ketok turun ini aja nih ketok itu sudah menjadi pelajaran 1001 yang bisa saya tangkap ini. Mulane wae ngaji barang diusahakan ojo ngantuk lah. Mbak-mbak, mas-mas pengen tahu caranya ngusir ngantuk. Ngaji mamane kok ngantuk, caranya tahu ben ngantuk hilang. Caranya gampang. Mbubut rambutnya irung. Dadi lek ngantuk ya rogon rambut irungmu bubutan loro ae polen. Ya. Ya, tapi ndak usah ngongkon kancamu. Bubutan dhewe. Ya. Lek engko cek panggah ngantuk, golek bulu-bulu liyane. Wis gruwaya ana santukmu, bubutan sakake-ake. Enggak golek ngantuk. Pokoke sing sopan, aja medingkrang, aja nganu, lek bubut iku. Tapi bubutan dhewe. Aja njaluk tunggung kancamu engko medingkrang bubutan. Carane kira-kira ngono iku mau. Carane nggih. Cara nomor 2 mengusir kantuk pas ngaji bareng ini fokus pada masalah ngaji gampang ya. Ngaji niku lek kok kira-kira mulai ada gelagat-gelagat ngantuk, nglirik kanca mulyane sing kira-kira rada ngantuk. Mari ngono kodenen, nyapa alian nggon. Sebab ada mengatakan ngantuk niku termasuk terjebak terhadap mainannya iblis sama setan tadi. Wong ngantuk itu mergo telu sebabnya siji kenek lebune utawa kena lebune setan. Setan itu di majelis ilmu kan nyebar lebune. Nomor loro biasanya kurang turu, nomor telu kurang gizi. Panggah sego goreng sego wadang. Lah apa mendina karo ibune niku lek entuk berkat rantek esuk niku diolah, iya kan? Iya kan? Di servis sego wadange akhirnya disulap menjadi apa, sego goreng wadang ngono ya, dengan sedikit diapusi karo ndok ngono wis empane kok menjadi siti mewah masane. Kira-kira seperti itu. Nah anak-anak, gara-gara tragedi ini apa yang terjadi? Ini penting perhatikan. Ketika Nabi Adam memetik buah khuldina, yang terjadi kayak tadi ya. Nah pada Ibu Hawa itu yang terjadi sebagai tanda dia melakukan dosa sama Allah, dari kemaluannya keluar yang namanya menstruasi. Dan sejak saat itu dari Ibu Hawa terputus yang namanya nasab. Dan ini serius. Mulane nasape wong lanang sambung karo nasape anak sambung karo Mustafa bin Hasan, ini ayah saya kan. Wong wedok yang ngono binti, anak wadone Pak sinten, ngeten nggih. Binti gitu. Ora mari ngono disandarkan kepada ibunya gitu ndak. Kaisang putranya Pak Jokowi ya Kaisang bin Jokowi kan begitu. Mboten bin Irina Jokowi, bukan seperti itu. Sandarannya nasabnya. Makanya manusia nama lainnya bukan disebut anak Hawa tapi anak Adam. Ya. Sebab memang waktu itu yang tergoda pertama itu Ibu Hawa. Ibu Hawa. Itu satu. Nomor 2 yang juga penting ini ngomongnya masalah ulo ya. Jadi ulo niku nyapa kok malih duwe racun atau bisa. Sebab ketika
mlebu ning swarga dibujuk karo iblis mauna niku dinunuti karo iblis mlebu ning ngisore rahang untune ngono lho. Sehingga di situ membekas gara-gara terlaknat oleh Allah, akhirnya membekas yang namanya racun dan bisa sampai sekarang. Saat itu akhirnya nggak tahu dhisik apa ya mlaku apa piye, akhirnya malah berjalan menggunakan perut. Asalnya kira-kira ya melayu ngono paling duwe sikil asale kira-kira. Kira-kira. Iblis statusnya pangkate malih ora iso kumpul karo malaikat, sehingga sampai sekarang malih disebut setan. Setan itu sebetulnya bukan nama iblis. Setan itu di Al-Quran kan minal jinnati wan nas. Jadi setan itu adalah sifat jahat yang ada pada jin dan sifat jahat yang ada pada manusia. Mulanya like manusia jahat kena disebut setan. Lek jin wis biasa nah. Ya. Ya cuma kadang-kadang orang itu pokoknya ngarani makhluk halus itu diarani setan gitu. Padahal setan itu adalah sifat. Kamu pengen keterangan lebih lanjut, Pak Quraisy Shihab juga dalam karangannya Tafsir Al-Misbah seperti itu. Setan itu adalah sifat. Ya. Nah, sejak saat itu akhirnya Adam dan Hawa terusir. Ketika sebelum terusir, nah barmetak wal khudi wakila Nabi Adam bisa ini awalnya ini kisah ya. Ini masalah valid atau enggak, pokoknya ada kisah seperti itu. Asalnya itu enggak punya jakun. Nah, mergo mangan wa khuldi akhirnya keselak di sini. Ada yang mengatakan ilek pengen nganu ya kong poso. Ya, kong poso ben wa khuldine akhirnya lungsur, tapi akhirnya membekas seperti ini. Ketika Ibu Hawa sama Nabi Adam melakukan maksiat, nah otomatis kan tadi dikabarkan disampaikan seluruh perhiasan yang melekat pada tubuhnya kan lugur kabeh, nah mabur ya, ya kan, mabur. Akhirnya waktu itu Nabi Adam dan Ibu Hawa niku izin, nah. Karena sekujur tubuhnya nggak ada pakaiannya itu. Saya bayangkan malah lucu. Kan pakaiannya kan kabeh copot sing enek kalek mahkotane. Coba bayangno awakmu enggak gawe apa-apa terus kopian tok ngono lho. Bayangno, Mbak. Iya. Mbak sebelum pakai jilbab itu dalamannya ada apa nih, Mbak? Apa Mbak namanya? Hah? Kasa. Heeh. Enggak gawe apa-apa terus gawe ngono tok lak ya apik to, Mbak. Iya. Nabi Adam kira-kira dulu seperti itu karena semuanya terbang baru, saya nggak iso mabur izin niku kuluke kan tajeknya sama iklilnya tadi. Akhirnya kan dicopot sama malaikat Jibril. Baru bulat utuh gitu. Waktu itu wisin blawayu di pepohonan-pepohonan yang ada di pertamanan surga. Wet niku ora gelem nak. Moh nglindungi wong maksiat niku. Izin. Isin. Akhirnya waktu itu ada satu pohon yang kebetulan punya dedaunan namanya pohon tin. Ternyata dedaunannya itu diambil sama Nabi Adam dan Ibu Hawa untuk menutupi auratnya, gelem. Maka berkah daripada menolong Adam dan Hawa ini, buah tin dikasih buah yang manis dan lezat. Sudah pernah makan buah tin? Pernah? Insya Allah saya sudah pernah. Buahnya kira-kira seukuran jeruk gitu. Ada yang mengatakan pohon gaharu, nah. Pohon gaharu ini mahalnya luar biasa, nah. Biasanya tinggi tasbih. Semakin dipegang tinggi wiritan, mundak sering-sering ini mundak memunculkan namanya keharuman. Dan pohon ini memang mahal, adanya di Irian Jaya, di hutan-hutan belantara di sana. Mahal pohon ini. Makanya barokai nulung Adam pohon gaharu malih napa wangi. Ada yang mengatakan juga namanya pohon hana. Ya, pohon hana. Makanya nama lain daripada panggilannya kan
Ya hana, maknanya apa? Yang memunculkan keharuman. Ya hana Nabi Muhammad, dzalikal fadlu minallah. Ha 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 kok ya hana. Ngono to. Gus Muafi kelek ngarani kok ya hana ya hana. Pas kopiahmu sing ambune poweng kok mbek uncal lenu. Coba ning kancamu mutah-mutah langsung. Wong ya hana mestine keharuman nih. Lah kok sing ceblok kopiah apek gitu. Lah setahun ora tau diumbah. Apek kopiahe. Kruwingetan luwetek ambune apek. Kopiah sapa? Memricok. Nah, sementara iblis yang terusir dari surga, menurut sebagian riwayat ini ceblok ning daerah Irak sana lho nak. Dan di sana iblis menikahkan dengan dirinya sendiri. Ada yang mengatakan nikah dengan ular sehingga mempunyai telur kabeh papat. Dan dari telur 4 ini akhirnya menyebar di seantero dunia. Gak tahu ini kisah-kisah Israiliyat, tapi ada sempalan-sempalan cerita begitu dalam beberapa riwayat. Makanya biar tahu khasanah-khasanah cerita begini, ada satu buku karangan Ustadz Agus Mustafa dari Malang itu, judulnya menarik dan mesti menarik untuk kita baca karena judulnya itu bombastis itu. Apa judulnya? Ini judulnya yang sampul buku ini. Ternyata Adam dilahirkan. Judulnya ini. Ternyata Adam dilahirkan. Sing bener? Adam dilahirkan apa tidak dilahirkan? Pokoknya judulnya buku ini. Jadi manusia itu ada 4. Satu, dilahirkan mempunyai ayah dan ibu. Contohnya kayak kamu punya ayah punya ibu, ya kan? Nomor loro, enek sing duwe ibu tok, duwe budak. Duwe ibu tok. Siapa? Nabi Isa punya ibu namanya Siti Maryam. Ndak punya bapak, duwe anak. Nah, akhir-akhir ini banyak perempuan yang pengen mencontoh Siti Maryam, nggak usah duwe bapak tapi duwe anak. Candi kuwono. Nggak usah pakai bapak tapi duwe anak. Enek sing mur duwe apa? Bapak tok. Ya, bapak tok. Siapa? Ibu Hawa, gitu. Makanya ada yang mengatakan Ibu Hawa tercipta dari tulang rusuk Nabi Adam. Mbak mau tukar-tukaran tulang sama saya, asalkan kamu menjadi tulang punggungku. Katanya Mbak aku jadi tulang rusukmu. Jadi yang laki-laki jadi tulang punggung, yang perempuan menjadi tulang rusuk. Ya, enek-enek sing ndak duwe bapak, ndak duwe emak. Siapa? Nabi Adam. Atas kuasa Allah, kun fayakun, Adam diciptakan. Itu kemahakuasaan Allah. Nyapa kok Allah membuat tipe-tipe manusia seperti ini? Di antara hikmahnya adalah menunjukkan kemahakuasaan Allah. Rata-rata wong kan berjenis kelamin laki-laki dan perempuan. Tapi ada juga Allah menciptakan manusia yang karakternya adalah transgender, punya 2 kelamin. Nah, tinggal nanti hormonnya cenderung kemana. Mulane kadang-kadang wong iki koyo lanang, jenggoten, brengosen, tapi karakternya feminim. Ya, feminim. Jadi senengane rock, gawe rok, senengane wedaan, seneng tapi iso menek klopo, ya kan, benakne genteng, tapi senengane macak gawe rok, gawe macam-macam. Ya, itu bisa jadi karakternya adalah transgender, ya, transgender. Nah, itu
kira-kira yang terjadi sama tragedi makhluk hidup mulai Adam, Hawa, malaikat dan iblis atau setan tadi ya nak ya. Nah, triloginya itu dalam sejarah sangat-sangat melegenda. Lakne lacaken ben gak bola balik. Keterangannya sing bener piye, keterangannya bener piye, insyaallah kayak tadi insyaallah. Bon, niki mangke mula pertama bagaimana Nabi Adam nanti bertobat ya, sebagaimana judul daripada apa bab kita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-taibu tawi wong kang tobat. Minad dzambi saking dosa iku kaman kaya wong la dzamba kang ora ana dosa iku maujud. La dzamba kang ora ana dosa iku maujud lahu kedue man. Fa inna taubat mongko sak temene tobat. Iku tajibu bisa nglebur apa tobat ma ing barang qablaha ing dalem sadurunge napa tobat wal mustaghfiru tawi wong kang njaluk sepuro minadz dzambi saking dosa wa huwa halih utawi man iku muqimun wong kang ajeg dosa iku muqimun wong kang ajeg dosa alaihi ngatasi dzambun iku kal mustahzi'i kaya wong kang geguyu birabbihi kelawan pangerane sinten man rawahu al-Baihaqi wa Ibnu Asakir ani bin Abbasin. Jadi nggak usah khawatir terhadap ampunan Allah ya. Wong sak alam dunia ini mulai Nabi Adam sampai nanti kiamat andekan semuanya maksiat kepada Allah, kemudian bersama-sama meminta ampun kepada Allah, ampunan Allah lebih besar daripada kumpulan-kumpulan dosa hamba seluruh dunia, baik yang masih hidup maupun yang mati. Allah iku Al-Ghaffarna, sangat-sangat mengampuni. Coba umpama Allah nesuan maksiat titik sikile pincang, maksiat titik tangane keder, maksiat titik mripate napa buta si uta siji, maksiat titik lambene ngene-ngene kayak wong turu mau umpamane ya Allah nggak sampai setahun nak sudah ndak bisa apa-apa kita itu. Alhamdulillah nak sing kulino nyolong karo tangane ora tugel tapi sok ning akhirat dinteni ditundai. Dan ini berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kulino demek-demekan dengan lawan jenis hati-hati. Hari ini kamu aman tapi nanti di akhirat. Coba kulino demek. Ya. Lane jadi santri ngene iki rawaten. Ojo sembranan. Tanda-tanda kamu bisa jadi tanda mau dicopot kesantriannya biasanya tandanya orang mlebu ngene. Ini kehormatan, ini tempat-tempat orang yang terhormat kok. Kamu kumpul di majelis ilmu, kamu kumpul warisannya Rasulullah yang namanya hadis ilmu ini loh nak. Kamu kumpul sama teman-teman yang insya Allah soleh dan solihah. Lek kulino ngaji terus insya Allah sok jodohmu yang ini gini. Insya Allah. Tapi awakmu memilih ndak ngaji, kok golek ini yo angel lah. Ya, mulane ning Quran bahasane az-zaniyatu waz-zani. Wong wis tau zina, biasane sok bojone niku biasane gampangane ngene niku. Waz-zaniyatu waz-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikah. Waz-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikah. Ya, mulane dijaga itu. Ojo sembranan. Mulane karo ngaji sing komitmen. Nah, komitmen niku maksudnya apa? Udan yo ngaji, ndak udan yo ngaji. Pilek yo ngaji, ndak pilek yo ngaji. Kesel yo ngaji, ndak kesel yo ngaji. Ngantuk yo ngaji, ndak ngantuk yo ngaji. Ngeten ta? Iya. Itu namanya komitmen. Ojo mbek gaden niki. Nikmat ini ojo kamu buang. Maaf, umpama oleh dibahasakan kayak Adam sama Hawa tadi didhawuhi karo Allah. Wis Adam sakarepmu ning swarga.
sak karepmu karo bojomu. Ngono ya oleh, ngene ya oleh. Ngono-ngono ya oleh, ngene-ngene. Ngono to. Oleh kabeh. Tapi ternyata nikmat ini ada satu hal yang dilarang, ojo ngono. Ternyata dia memaksakan diri golek sing ngono iki. Ya, ternyata itu justru menjadi bumerang, menjadi malapetaka bagi Adam dan Hawa. Ya, sebab ngene lho nak, dahsyatnya iblis. Wis to, aku iki mur nasihati ning awakmu lek ndak percaya wis. Makan niku wit iku pohon kelanggenan namanya khuldi. Khuldi itu abadi. Lek gelem mangan iku awakmu sok ra iso mati. Uripmu tuwa sak lawas-lawas, enggak akan mati kamu. Wis to percaya, aku iki cuma nasihati ke kamu percaya ya kono, ndak percaya kono. Wah, sapa sing enggak percaya nak? Rayuannya maut seperti itu iblis. Akhirnya ibu Hawa kena, ngono lho nah. Akhirnya Mas Adam katanya jenengan sayang sama saya. Apapun yang saya minta jenengan turuti. Dhisik kan jenengan bilang ke saya, lautan kan ku seberangi, gunung kan ku daki, ya kan? Kan ngono toh? Kuburan akan aku lari. Ketemu kuburan aku belayu. Jenengan kan bilangnya begitu, masa saya minta begitu saja enggak jenengan? Enak. Makanya ini perwujudannya sampai ada kan, demi istri gara-gara ndak punya rezeki suami rela ngerampok. Bayangkan, rela mencuri, rela mencopet. Ya, itu seringkali gara-gara dalam rangka sayang sama keluarga, anak dan istri. Dengan bahasa yang lain, demi anak dan istri mlebu neraka laku lilo. Wah, lagi pun pol-polan tuh seorang suami gitu. Wis to sampean penting seneng ning donya mangan enak, iso nyandang sing apik, iso dolen nang ndi-ndi. Ini kan Covid kan wis mulai rodok surut jirene. Pantai-pantai sudah mulai dibuka wisata-wisata. Wis to, tak golekne dhuwit. Semalam saja nanti insya Allah kita dapat ini. Nek perlu duwe ingon-ingon dan pesugihan. Wah, ngingu TUYUL maman. Ya kan? Duwe BABI. Ya. BABI ngene iki lho. Ya niku. Itu kan dalam rangka apa? Mencari rezeki, sekalipun taruhannya adalah masuk neraka. Mulane sing wis ya wis, sing durung hati-hati. Anak-anak mudah-mudahan barokah ngaji niki malah dadi wong tobat. Winganane nakal, malah ndapati nakal. Ngomongannya kasar. Ngomongannya kan kena dikendakne to, Nak. Ya kan? Kena dikendalikan dan harus kita pelajari dari sekarang itu. Ngomong sing sopan, ngomong sing halus. Nggih. Tapi jangan sampai kemudian lek ngarane halus ya halus, tapi aja kenemenan halus e. Ya. Turu bawane lek ngorok ya oleh tapi ya sing sopan to. Nah, turu kok ngamuk-ngamuk. Nangis barang ya sing sopan. Nangis sing sopan ngerti nak? Ya, nangis sing sopan sing tawaduk piye? Enek cengkoke titik ngono iki. Dadi tajwidnya ya ben rodok pas dawa ndeke hunain apa ikhfae. Jadi genah ya. Nangis itu sing fasih ngono. Nggih, ngeten niku wau. Nggih. Nah, enek wong nglakoni dosa istighfar, ngeten niku melecehkan Tuhan. Ya, ngremeh nih Gusti Allah. Mentang-mentang suka pedes, akhirnya tuku rujak sampai napa? Sing bakar rujak geleng-geleng. Bu, mundut rujak. Lha mbake pinten, Mbak? Saon. Ora siji. Jaluke saon, geleng-geleng. Wah, saon apa setunggal? Saon, Bu. Lho, rujake setunggal ora mbek nggih kula remenane pedes. Ora gemen-gemen. Rujak siji, lomboke saon. Kurang ajar iki.
pikir-pikir ya Allah lombok saon dina iki regane ngalang-alani rujake. Rujake regane 7.000, lombok saon regane 10.000. Enggak didoli piye, didoli saon. Tigane. Akhire mangan tenanan. Dadi rujak lawuh rujak apa? Lombok lawuh rujak. Ora rujak di lombok mangan. Sampai lambene abang ya keringet sak lombok metu itu. Wah, lombok itu metu kabeh. Wah, sampai lambene dicowop sampai ote-ote. Wah, katoke ya sak krumru inget. Wah iya. Kabang. Wah. Pun wis enggak karuan nih kok, saking pedes. Apa to, Nduk? Dadi cara oleh diilustrasikne cara ning film kartun ini paling apa? Nafasnya itu penuh dengan api kayak naga. Wah. Wah, apik ngene niku. Nggih. Wah. Enggak wadah. Akhirnya selang beberapa saat, 1 minggu wis mulai. Ngene iki nyapa mane adem-adem ini tuku rujak. Ngene sakon iki ngene kok rasane. Saiki rekor. Tuku rujak neh. Bu, rujak. Lombae pinten, Mbak? 1 kilo. Wah, 1 kilo. Sensasi saiki 1 kilo. Mbak mboten sak kintal pisan to, Mbak. Kula pesene ning pasar ngemplak mangke. Lombok 1 kilo. Wallahu a'lam. Besok kita lanjutkan lagi. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim qadihim wa mu'afatim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi farudduhu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tumsini ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. La haula wa